สนับสนุนโดยกัฟธนาคารไทยพาณิชย์บริษัทปตท.จำกัดมหาชนโตโยต้าสวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการพรีวิวการแข่งขันกอล์ฟ Thailand Golf Championship นะครับเราอยู่กับท่านผู้ชมมาหลายตอนแล้วนะครับตอนนี้ครับเป็นอีกหนึ่งตอนสำคัญเพราะว่าเราจะได้ไปพูดคุยกับแมเนเจอร์นะครับของสนามแห่งนี้นะครับการเซตอัพต่างๆนั้นเขาทำงานร่วมกับฝ่ายจัดการแข่งขันในรอบ1 ปีที่ผ่านมาเพื่อปรับให้สภาพสนามนั้นยากขึ้นสำหรับนักกอล์ฟที่จะมาแข่งขันในปีนี้นะครับคุณแอนดรูนะครับจะมาให้รายละเอียดกับเรานะครับโปรอิทมาช่วยผมในตอนนี้ด้วยครับโปรอิทจะไปสัมภาษณ์คุณแอนดรูนะครับว่าสนามวัตสปริงนั้นมีจุดไหนที่เปลี่ยนแปลงไปจากเมื่อปีที่แล้วนะครับทำยังไงนักกอล์ฟสมัครเล่นจะเล่นได้สนุกเมื่อมาเล่นที่นี่แล้วก็ท้าทายนักกอล์ฟระดับโลกเมื่อมาแข่งขันใน Thailand Golf Championship แล้วก็เราจะมีโอกาสได้ลงไปทดสอบสนามกันด้วยนะครับช่วงนี้ไปพบกับโปรอิทนะครับสัมภาษณ์คุณแอนดรูครับท่านผู้ชมครับมีโอกาสดีครับในส่วนของการจัดการแข่งขันทั้งหลายแหละแน่นอนคนที่มีส่วนร่วมก็มีหลายคนครับแต่ว่าเฮดหลักๆเลยแน่นอนต้องเป็นทางด้านผู้บริหารสนามครับหรือว่า GM ของสนามนั่นเองซึ่งวันนี้ผมนั่งอยู่กับคุณแอนดรูพิสครับที่จะมาพูดคุยกับเราครับ Hey Andrew, how are you? Good. Thanks for having me. I know it's been busy for you this couple of weeks for sure. Yes. So as a GM here, what kind of role you have to prepare for the tournament? Obviously, we have to get the course prepared to challenge the best players in the world. And also, we try to put together the best field that is attractive for the Thai fans and that is also relevant for the Asian Tour. We try to put together the best field in Southeast Asia every year. Okay. ก็คุณแอนดรูแน่นอนครับพยายามจะทำสนามให้ออกมาดีที่สุดครับก็ใช้เวลาพอสมควรครับในการเตรียมตัวสนามครับก็ต้องบอกว่าเป็นอาทิตย์ที่ยุ่งพอสมควรครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเขาต่อครับ So Andrew, the course is right now December 2nd. It's about 9 days to start. Is the course ready yet? We're getting there. I mean, the golf course will be in its best condition Thursday, Friday, Saturday, Sunday of next week. There's a lot of preparation that goes into preparing the golf course for the actual tournament days. You don't want the course to peak too soon because it takes a lot of stress during the tournament. The greens especially, so we have to protect the greens up until the tournament week to make sure that they're healthy for our members after the tournament. Okay. ก็แน่นอนครับว่าต้องการจะทำสนามเตรียมตัวใช้ระยะเวลาพอสมควรนะครับแต่ว่าคุณแอนดรูก็บอกว่าไม่ต้องการที่จะให้สนามพีคหรือว่ามีความสมบูรณ์พร้อมก่อนการแข่งขันมากนักนะครับต้องการจะให้พร้อมและสมบูรณ์ในวันแข่งขันพอดีซึ่งจะเป็นอาทิตย์หน้านะครับวันพฤหัสที่ 11 ถึง 14 ธันวาคมครับ Can you tell me a little bit about the process of preparing the course? Is it have to be like 9 months ago that you have to prepare the course? We start our planning for the TGC probably in the early part of the year. Okay. We have some ideas kind of how we want the golf course to be set up, how we want the golf course to play. My superintendent has a maintenance program of how we can get the golf course to peak and be in the best condition the week of December 8 to 14. So it comes down to your mowing patterns, it comes down to your fertilizing, it comes down to your comes down to your coring and maintenance, comes down to your chemical applications. So your long-term planning is about 9 months, but actual working to prepare the golf course is about 4 months in advance. Oh, 4 months. Okay. ก็แน่นอนครับใช้เวลาเตรียมตัวตั้งแต่ช่วงต้นปีนี้นะครับ 2014 เพื่อทำให้คอร์สเนี่ยมีความพร้อมในการแข่งขันในช่วงนี้นะครับต้องบอกว่าทุกอย่างเนี่ยมีผลนะครับไม่ว่าจะเป็นการตัดหญ้าการทำ calling หรือว่าจะเป็นการใส่ปุ๋ยอะไรทั้งหลายอย่างเลยนะครับต้องบอกว่าโอ้โหต้องทำเพื่อตั้งแต่ต้นปีแต่ว่าเตรียมพร้อมให้ถึงช่วงแข่งวันนี้แต่ว่าหลักๆเนี่ยคือ4 เดือนก่อนการแข่งขันนั่นเองนะครับที่มีผลมากที่สุดนะครับSo Andrew, I heard more. I mean, in the past 3 years, the course is not easy, obviously, but the winning score is very, very, very low, because Lee Westwood got it done for 22 under, and Charles Russell 25, and last year Sergio Garcia 22 under par.
how can you predict the winning score for this year? Winning score for this year is going to be tough to predict because we have set the golf course up a little bit differently. We've made the rough a little bit more penal. We are doing some different work around the greens that may make the course play a little bit more difficult. And also the weather conditions will also play a significant part in the scoring. The first 3 years we had Sergio Garcia, we had Lee Westwood, we've had Charles Schwartzel. They've shot some fantastic scores. However, in each of those 3 years, we have not really had any wind. Okay. The wind has not played a significant part in the event. So we'll just have to wait and see. If the wind blows a little bit, the scores will be significantly higher. โอเคท่านผู้ชมครับอย่างที่บอกครับก็คือในช่วง3 ปีที่ผ่านมานะครับโอ้โหสกอร์ชนะเนี่ยต้องถือว่าต่ำมากซึ่งสนามกอล์ฟอมตะสปริงนี่ไม่ใช่สนามง่ายเลยครับ 7,500 กว่าหลานะครับในปีแรกนั้นลีเวสต์วูดชนะที่22อันเดอร์พาร์ครับแล้วปีที่2ก็คือเป็นชาร์ลส์วอสเซลที่25อันเดอร์พาร์แล้วปีที่แล้วเซอร์จิโอ กาเซียก็22อันเดอร์พาร์แต่ว่าคุณแอนดรูก็บอกครับว่าปีนี้เนี่ยก็เซตสนามแตกต่างกันไปครับแล้วก็คาดว่าสกอร์ชนะเนี่ยคงจะคาดเดายากนิดนึงแต่ว่าเขาประมาณว่าอาจจะประมาณ 14-17 อันเดอร์พาร์นะครับ4 วันซึ่งสิ่งที่จะมีผลเยอะเลยก็คือในเรื่องของคอนดิชันของสนามก็คือในเรื่องของลมแล้วก็รัฟต่างๆนะครับ so as you said for the condition of the course what was gonna affect the player ability to play here you think the wind or the rough or whatever The course is in great condition every year, so if you drive the ball in the fairway, you can shoot a good score. However, we've never really had a significant amount of wind. The wind can play havoc on some of these holes, especially hole 8, hole 9, hole 17, and hole 18. The rough will definitely be a factor, but our fairways are quite generous. So if the guy's driving the ball decently, the rough shouldn't play a significant factor in the event, mostly the wind. And we've made a few changes which also may make the golf course a little bit more difficult. Okay. How long is the rough? The rough is caught, we set the mowers at 102. 102 it's almost centimeter? Millimeter, okay. So basically 4 inches. We're going to have the secondary rough will be 4 inches. There'll be a first cut of rough at 3 inches, like a intermediate cut. Sorry, we got the fairway at 10 mil. Okay. We got the first cut, 25. So, Then we're going to have another cut at about 83. Okay. And then the outside of this is going to be 102 minimum. So 4 steps. You got fairway, first cut, second cut, and the primary rough. Okay. ก็แน่นอนครับสนามเซตแตกต่างออกไปอย่างที่คุณแอนดรูบอกนะครับแน่นอนในเรื่องของแฟร์เวย์เนี่ยค่อนข้างที่จะแฟร์ถ้าดรายอยู่ในแฟร์เวย์นะครับแต่ถ้าตีไม่อยู่เนี่ยตีเข้ารับมีโอกาสที่จะผิดพลาดเยอะโดยเฉพาะยิ่งสนามอมตะนี่เซตรับยาวที่สุดนะครับ102มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ไล่เรียงลงมานะครับแฟร์เวย์เนี่ยเซตไปที่10มิลลิเมตรนะครับแล้วก็ขยับไป25แล้วก็83นะครับแล้วก็ไปที่102เรียกว่าถ้าใครยิ่งหลุดเยอะเนี่ยก็มีโอกาสผิดพลาดเยอะมากมองแทบไม่เห็นเลยนะครับ so the 102 millimeter is very very thick rough so if you cannot drive the ball decently that's going to be a lot of problem for the player if the player does not drive the ball in the fairway this week he will not be successful. I mean it's extremely important to put the ball in play off the tee. Guys that are driving it in the rough 4 or 5 times around are not going to do well for our event. Yeah, I have talked to Thongchai Jaidi, and he said that the guy who would be winning here have to have a perfect game, drive the ball good, and also putting well too. Yes. How do you think about the green of this course? Is it pretty tricky? For me, there's not a lot of movement on some of these greens. We have a few that are quite severe. The conditions of the surfaces is always very good for the tournament. Guys cannot shoot the numbers that they're shooting if the greens are not perfect. So we expect again for the greens to be perfect. However, I think our greens are
very puttable in terms of making a lot of putts. We're not like Augusta National where there's a lot of movement, a lot of slope, a lot of break. So if a guy can put the ball on the greens, he will have a good opportunity to shoot a good score. โอเคก็ถือว่าเป็นสนามที่มีกรีนค่อนข้างที่จะเรียกว่า perfect แล้วก็สมเหตุสมผลแล้วกันนะครับไม่เหมือนกับสนามกอล์ฟออกัสตานะครับที่จะบอกว่าโอ้โหกรีนนี่จะมีสโลปเยอะนะครับที่นี่ถ้าตีลูกกอล์ฟอยู่ในแฟร์เวย์เยอะนะครับก็มีโอกาสที่จะตีขึ้นกรีนได้ง่ายพอตีขึ้นกรีนได้ง่ายเนี่ยมีโอกาสที่จะเรียกว่าทำผลงานได้ดีก็คือมีโอกาสที่จะพัดลงนั่นเองนะครับก็ต้องแตกต่างโดยส่วนตัวเนี่ยเคยคุยกับโปรธงชัยใจดีก็บอกว่าคนที่จะชนะสนามแห่งนี้ได้ต้องบอกว่าต้องเป็นคนที่มีเกมที่แบบ perfect เลย drive ดีเหล็กดีแล้วก็พัดดีด้วยนะครับถึงจะชนะสนามแห่งนี้ได้ the green talking about the green how fast is it going to be Normally for the last 3 years we've had the greens at about 11 and a half on the stimp meter. Depending on the wind, they can get up to 12 and a half. But I think a good number that is very fair for the players is between 11 and 11 and a half. ก็ความเร็วของกรีนนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 11 ถึง 11 ครึ่งนั่นเองนะครับก็ขึ้นอยู่กับความสามารถแล้วก็การปรับตัวของนักกอล์ฟแต่ละคนที่จะปรับตัวเข้ากับสนามได้นะครับ So talking a little bit more about the wind condition for we're sitting on the 18 green right behind us so the wind is normally where it's going to blow it's going to blow this way or prevailing wind for the middle of December should make the 18th play into right to left. So the players should be hitting into the wind on 17, into the wind on 18, into the wind on 8, and into the wind on 9, which 8 and 9 are probably the two most difficult holes back to back on the golf course. And if the wind gets up, can play some havoc there. Okay. As mentioned before, the first 3 years we've had little, if any, wind. And when we have had wind, 18 has played downwind, so it's played very short. Oh, okay. So, I mean, the 18th hole's 478 yards. It's one of the best finishing holes in all of Asia. A little bit of wind will make it very, very challenging. Wow. ก็คุณแอนดรูก็บอกนะครับผมพูดถึงเรื่องลมนิดนึงปกติลมเนี่ยจะพัดจากเรานั่งกันอยู่ที่บริเวณกรีนหลุม 18 นะครับปกติลมเนี่ยจะพัดมาทางด้านนี้นะครับก็คือพัดจากด้านขวาไปซ้ายนะครับก็เรียกได้ว่าทวนลมแล้วก็ในตำแหน่งเดียวกันเพราะว่ากรีนหลุม 10 หลุม 9 กับหลุม 8 เนี่ยก็อยู่ในตำแหน่งเดียวกันเพราะฉะนั้นจะตีทวนลมนะครับแต่ว่าใน 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรียกได้ว่าโชคดีก็คือลมไม่ได้ทวนนะครับแต่เป็นตามลมทำให้เล่นแตกต่างกันเยอะเพราะหลุม 18 นี่ที่คุณแอนดรูบอกก็คือ 478 หลานะครับแต่ว่าโอ้โหในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาแทนที่จะทวนลมเป็นหลุมยากกลายเป็นตามลมก็เลยปรับเปลี่ยนมากลายเป็นหลุมง่ายขึ้นครับ